Matang kayadi kuire nangi saktambu aigi mangda amhana ukidaba adubu nandi aigi mangda amhana letloriko chakliba maisaksidi aigi thamoida nangi saktambu mami oina adamu taaduna lehorani kaubra maboksimagi nangi khonje aigi nakpada hanjin jayari ngasiju ai kaudri nangi nungsibagi saktamdo aigi mangda tattana udana hanjin leiriye hangnaba aikoinigi ahangba leimai dubu kanana amu mensinbigani